arwydd ar rhai, ddim o'r gyfarwydd i ni, ond i ni'n croesawu chi'n gynnes i'r cyfarfod. Mae yn mynd i fod yn gyfarfod pyn bach yn wahanol. Mae'n gyfarfod teuluol. Ac felly mi fydd chydig yn wahanol. Ond mae'n rhan o yr wyl. Gwyl Eglwys Newydd a Ton Gwynlais. A ddechreuodd nos Iau. Mi oedd Christine fan hyn nos Iau yn siarad am ei barddoniaeth hi. Os gollwch chi mae ar YouTube, ganwch chi mynd i wrando no fe. Ond mae'r wyl yn para gyda amrywiaeth o bethau tan wythnos i heddiw. Ac yn rhan o'r dathliadau, rhan o'r wyl, mae'r oedfa Gymraeg yma. Felly croeso cynnes i chi. Nawr, nes i edrych ar y gwahanol bethau sy'n cael eu trefnu gan yr wyl Eglwys Newydd Ton Gwynlais, a ni'n holi fy hun, beth yw bwriad, pam boddran gyda'r wyl yma? Beth yw amcan yr wyl? A beth oedd yn taro fi oedd un i bobl i fwynhau. Mae'r gweithgareddau amrywiol i ddenu gwahanol bobl i wahanol bethau. Felly fi'n sicr bod yna elfen o fwynhad, ond yn ail fod y berthynas y pentre, neu'r pentrefi, bod y bobl yn dod yn nes at ei gilydd, yn dod i adnabod ei gilydd yn well, bod y berthynas gymunedol yna yn dod yn glosach at ei gilydd. A fi'n gobeithio byddwch chi yn mwynhau bore yma, ond hefyd byddwn ni yn closio at ein gilydd. Byddwn ni dod i nabod ein gilydd yn well, ond hefyd bod ni yn dod i adnabod Duw, bod ni'n cael perthynas gyda Duw. Ac felly, fi'n mynd i weddio i ddechrau, i ofyn am help yn y pethau yna i gyd. So, gydwch ni weddio. O ddiwyn tad, ni yn gofyn y bydde di'n helpu ni nawr i fwynhau cwmni yn gilydd, i fwynhau dod i adnabod yn gilydd yn well, y bydd ein concern ni at ein gilydd yn cynyddu. I ni gweddio arglwydd hefyd y byddwn ni yn ymwybodol dy fod ti yma, ac y byddwn ni yn dod i dydnabod di os gweli di fod yn dda. Helpa ni yn hyn i gyd, achos i ni'n hollol wan yn nerth yn hunain, ac yn ni'n gweddio bydd y cyfan yn glod yn ogoniant i Iesu Grist. Clyw ni nawr am bod ni'n gofyn pob peth yn ei enw fe. Amen. Nawr, os byddwn ni'n mynd o gwmpas y pentre, byddwn ni'n ymwybodol mae yna amrywiaeth mawr o fewn bob pentre. I bob pentre mae da chi amrywiaeth o gefndiroedd gwahanol. Nawr, hyd yn oed fan hyn mae da ni amrywiaeth mawr fan hyn. Mae da ni rein o chi blant. Os rhywun fan hyn yn mynd i ysgol feithrin, sneb ysgol feithrin fan hyn eto, se? Mae rein o chi'n mynd i ysgol gynradd. Pa ysgol gynradd sy'n cael ei cynrychioli fan hyn? Dwyl o lan pwy sy'n mynd i Melin Griffith? Dwy yn Melin Griffith. Gweld pwy sy'n efo mwyaf nawr. Pa ysgol arall sydd? Berllan Deg. Fain sy'n y Berllan Deg? 2. 4. 4 yn Berllan Deg. A dyna gyd fi credu yn awr o fe. Pa ysgol i ti'n mynd iddo fe? Gwaelod y Garth. Fain sy'n mynd i Gwaelod y Garth? Un ti'n colli dyfs. Rwy'n arall na, mae'n meddwl, oes, ysgol gynradd neu ysgol uwchradd? Yn Llundain. Burlington, diolch yn fawr. Ysgol uwchradd? Oes, mae da ni rhai ysgol uwchradd, mae da ni Glantaf. Pwy sy'n mynd i Glantaf? 1, 2, 2. Plas Mawr. 2. Rodri hanner. Wedi gorffen. Ysgol o Fro. 1. Ysgol uwchradd. Beth oedd e? Cwm Girls. Diddorol. Gartholwg, rhywun o Gartholwg? Na, neb arall. Hynny yw, mae amrywiaeth jyst o ran ysgolion. Pwy fan hyn sydd ddim yn mynd i ysgol dyddiau yma? Lot ohono ni. Ddim yn mynd i ysgol, ond rhain o
yn mynd o ran gwaith. Nawr, mae amrywiaeth mawr yn oes e. Nawr, nid yn unig jyst o ran ysgol, ni'n wahanol o ran yn golwg. Faint ohonoch chi, ni ofyn cwestiwn arall gyntaf, faint ohonoch chi fan hyn sydd yn enedigol wedi cael ei geni yn Gaerdydd? Dwylo lan. Faint sydd wedi cael ei geni yng Nghaerdydd? Dwy lan yn llofft. Criw, mae criw eitha da fan hyn, war y teg. Pwy yw'r hynna o Gaerdydd wedi cael ei eni? Credu mae Hyw. Hyw yw'r hynna sydd wedi cael ei eni o Gaerdydd. Gyda ni. Hyfryd. Pwy sydd yn dod o Gogledd Cymru? 1, 2, 3, 4. Mae gyda ni Llangefni, Bangor, Blaenau Ffestiniog, pryd Bangor bydde ti? Ie, Bangor. Canolbarth Cymru. Hyfryd. Rhan fwyaf o Aberystwyth fi'n cymryd. Pwy sydd yna? Ie, mae'n eitha eang. Hynny yw, ni hyd yn oed yn dod o lefydd gwahanol. Pwy sydd wedi dod pella i ddod i'r capel bore yma? Pwy sydd wedi dod pella? Mae fi'n credu mae Llundain. Pobl Llundain yw'r pella. Os byddai Polw yma, falle byddwn ni'n gweud mae Polw wedi dod yn bell iawn. Ond mae'n hyfryd bod ni yma nawr gyda'n gilydd. Os rhywun fan hyn yn enedigol o Alban? Neb o'r Alban. Os rhywun yn enedigol o Lloegr? Enedigol o Lloegr? Lloegr 3. Da iawn. Hynny yw, jyst o fewn ychydig yn y lleidfa fan hyn, mae da ni amrywiaeth, ysgolion gwahanol, yn enedigol o lefydd gwahanol, ond i ni hefyd yn wahanol i'n gilydd. Nawr, os byddwn ni'n gofyn i chi fan hyn, reit, fi eisiau chi gyd i ddewis rhywbeth i ni ganu, emyn, can i ganu. Wel, bydde amrywiaeth eto. Bydde pobl yn dewis gwahanol bethau. A fi wedi gofyn i ambell un i ddewis un o'i hoff caneuon nhw. A byddwn ni'n cael un mewn munud. Ond wrth i ni ganu, fi eisiau bod ni yn trial meddwl gymaint y gallwn ni be ni'n canu. Nes i watcho gêm diwrnod o blaen, Euros, Eidal yn chwarae yn erbyn Sbaen. A be maen nhw'n neud ar ddechrau gêm? Be mae pob cystadleuaeth? Kick-off, cyn y kick-off, ti'n hollol iawn. Maen nhw'n neud rhywbeth. Canu'r anthem. Os chi heb weld Eidal yn canu'r anthem, mae werth gweld nhw. Oedd y tîm Eidal yn canu, dwylo ar eu calon, a oedd e werth gweld nhw'n canu. Fi wrth y modd yn gweld yr Eidalwyr yn canu. Maen nhw'n angerddol, mae real passion. A maen nhw'n gweiddi Italia. Na'r unig eiriau, fi'n gwybod. Italia. Ond a wedyn ar y diwedd, mae'n gorffen a maen nhw'n gweiddi, A wedyn, drosodd i Sbaen. Sbaen yn canu'r anthem. Dim emosiwn o gwbl. Pam? Beth sy'n wahanol am anthem cenedlaethol Sbaen? Dim geiriau. Does dim geiriau. So oedd y chwaraewyr jyst yn sefyll yna. A'r music yn mynd. A'r gynulleidfa, beth o'n nhw'n gwneud oedd la gyda'r music. A ni'n meddwl, wel o'n i yn teimlo treni drostyn nhw. O'n nhw'n colli mas. Pan i ni'n mynd i ganu nawr, gydwch ni beidio bod yn bobl sy'n canu la. Mae geiriau gyda ni. So, really meddyliwch am, be mae'r geiriau yma'n dweud? Fod ni'n trial, be mae'r geiriau yma'n dweud wrtho fi? Nawr, y person cyntaf wedi gofyn i ddewis un o'i hoff caneuon yw Seta. A mae Seta mynd i ddod mlaen, stydi mlaen i fan hyn, y Seta. A mae hi'n mynd i ddarllen y bennill gyntaf,
A wedyn ar ôl i aseta ddarllen y bennill gyntaf, bydd y Hywel yn chwarae, a wedyn nhw'n ni godi i ganu gyda'n gilydd. Felly os ei di ymlaen at fan hyn aseta, bydd y meic yn pigo dy lais di lan. Diolch yn fawr. Ti'n darllen y pennill gyntaf? Yng Nghrist ei hun mae ngobaith i. Ef yw fy hael, fy nerth, fy nghan. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a thân. Ei gariad pur, ei heddwch mawr, dim ofn i mi nac ymdrech mawr. Yng nghariad Crist, mae'n sicrwydd i. Lyfli, diolch yn fawr aseta. Mae'r enwyn yn sôn am yn Iesu Grist. Mae'n ngobaith i. Crist yw popeth. Ac i sawl un ohono ni yma trwy ras, ni'n gallu dweud, mae Iesu Grist yn bopeth i ni. Diolch aseta am ddewis hwnna ac am ddarllen mor dda. Diolch yn fawr. Amen.
Hyfryd, diolch yn fawr Eseta am ddewis hwnna. Dewis da iawn. Nawr, fel o'n i'n gweud, mewn pentre, mae yna amrywiaeth, ac os ydych chi'n edrych o gwmpas yma bore yma, i ni gyd yn wahanol. Mae rhai ohonoch chi'n hyn, mae rhai ohonoch chi'n ifanc ac yn iau na pawb arall yn y lle yma. Mae rhai ohonoch chi'n canol oed. Hynny yw, ni'n amrywio o ran oedran, ni'n amrywio o ran ein golwg. Mae rhai ohonoch chi efo gwallt du, rhai gwallt brown, rhai gwallt melyn, rhai efo llyged glas, Hynny yw, ni'n wahanol. Ac eto, ni'n rili debyg hefyd. Achos fi'n edrych o gwmpas, jyst fi tseco, mae bob un yma gyda 2 lygad, trwyn, ceg, clistiau, ni gyd efo gwddwg, breichiau, dwylo. Hynny yw, ni gyd yn debyg. Ond hyd y tebygrwydd, mae yna wahaniaeth hefyd. Nawr, fi eisiau chi edrych, mewn munud, fi eisiau chi edrych ar y sgrin, a fi eisiau chi ddweud, gweithwch mas, beth sydd ar y sgrin mewn munud. Okay? Bydd ddim yn dod yn glir yn syth, ond cynta, chi'n cael pwynt ychwanegol os chi yw'r cynta i weiddi mas beth sydd ar y sgrin. Okay, Rodri, ar y sgrin, please. Ie, da iawn, dafad. Pa fath o ddafad yw e? Mawr. Pobl Caerdydd nawr yn dweud. Dafad mynydd Cymreig. Newn ni alwen Dafydd. Okay. Dyna fe Dafydd y ddafad. Nawr, yn yr un nesa, fi eisiau chi sboto pa un yw Dafydd. Okay. Sleid nesa. Reit. Pa yw Dafydd fyna? Mae'n amhosibl dweud yn dweud. Mae hyd yn oed y gwartheg yna. Maen nhw'n meddwl, pa yw Dafydd? Sy'n syniad o fi. Maen nhw gyd yn edrych yr un peth. Bod llyged efo nhw, clistiau gyda nhw gyd, gallai I ddim dweud pa un o'r hyn yw Dafydd. Falle byddai'r ffarmwr yn gallu. Ond os byddwn ni'n tynnu llun ohono un o'noch chi heddi, a roi eich gwyneb chi mewn rhyw lun efo rhyw 1000 o bobl eraill, byddwn ni'n gallu mynd trwyddyn nhw, dyna so yn so. Byddwn ni'n gallu adnabod chi. Bod ni gyd efo'r un fath o llyged trwy'n ceg, ni'n gallu gweld ac adnabod y gwahaniaeth. A mae'n rhyfeddol, fi'n meddwl, yn rhyfeddol, bod ni gyd efo llyged trwy'n y ceg, ac eto ni gyd mor wahanol efo'r llyged trwy'n y ceg. Ond ni'n gallu adnabod ein gilydd. Ni hyd yn oed yn gallu adnabod just wrth weld llyged rhai pobl. Nawr, mae dyn ni quiz I chi fan hyn. Mae llyged pobl enwog yn mynd ddod lan ar y sgrin nawr. A yr un peth, fi eisiau chi weiddi allan, unwaith I chi'n gwybod llyged pwy nhw, fi eisiau chi weiddi mas llyged pwy I ni'n gweld ar y sgrin. Dyma'r un cynta. Pwy weiddodd bel gynta? O, Catrin. Da iawn, Catrin. Da iawn, mam. Gareth Bale, ie, o'r Eglwys Newydd. Nesa. Elsa. Da iawn, pwy na... O, teulu chi wedi dod dda bore yma. Elsa o Frozen. Nesa. Ie, Olaf. Da iawn. Mi'n siŵr pwy oedd y cyntaf yna yn dweud Olaf, ond da iawn. Nesa. Da iawn, Steve. Tom Jones. O, ddim yn bell o fan hyn, Pontypridd. Just chydig pellach na Tom Gwynlais. Nesa. Fi disgwyl plant y clwb hyn I wybod pwy yw hwn. Clod! Da iawn. O'r ffilm. Chi'n gwybod pa ffilm oedd e? Da iawn. Elemental.
Clod. Mae Owain, James, yn fan mawr o clod. Dyna clod. A ni'n nabod rein jyst o'i llyged nhw. Nesa. Oh, pwy wedodd hwnna? Iawn eto. O'n i'n disgwyl e ddod o fan hyn. Taylor Swift. Menyw sy'n canu. Oedd hi yn Caerdydd. Pwy ath i'w gwrando arni? So gwrando. Sefyll ti allan. Nawr ddyn ni'n neud hefyd. Da iawn ti. Ie, Taylor Swift. Nesa. Sam Warburton. Da iawn. Eto o y pentre yma. Capten, cyn capten Cymru. Nawr, dyna just o'r llyged, chi sy'n un o chi, fi'n meddwl, yn adnabod un o'r bobl yna, o chi adnabod, fi'n gwybod pwy yw, just o'r llyged. Ond nid yn unig ni chi adnabod ein gilydd, ni weithiau yn gallu dweud sut mae rhywun yn teimlo just o ran golwg rhywun. Gwedwch chi wrtho fi nawr, sut mae'r person yma yn teimlo? Gwyddwch mas. Hapus, ie. Mae'n amlwg yn dweud, dyma lun hyfryd o ryw ferch. Mae hi wrth ei bodd, mae'n hapus. Llun nesa, gwyddwch allan. Ie, drian bach. Chi ddim fod chwerthin. Mae hi'n drist. Drian a hi, mae'n edrych yn drienus. Beth am yr nesa? Sut byddwch chi'n disgrifio fe? Grac, ie. Nawr, does dim mwg yn y mas o'n clustiau ni. Pan i ni grac. Ond chi'n gallu gweld mae'r person yn grac. Llun nesa. Bod. Na, lle. Pwdi. Poeni, ie. Fi ddim yn siŵr. Fi'n meddwl mae rhywun wedi dechrau esbonio dda fe beth yw ffracsiynau yn mathemateg. Hynny yw, mae'n anodd dweud o hwnna. Oedd y tri cynta, hapus, trist, grac. Fyna, fi'n siŵr iawn. A mae yna'n aml yn wir amdano ni. Weithiau mae'n amlwg os yw rhywun yn hapus. Weithiau mae'n amlwg os yw rhywun yn drist. Ond weithiau, mae'n anodd dweud. Ac fel pobl ac fel plant, ni weithiau allu cuddio siwt ni'n teimlo. Dychmygwch o'ch chi'n mynd i dŷ rhywun, a chi'n cicio pel yn y tŷ, a chi'n cicio'r pel a mae'n bwrw rhyw fas gwydyr, a mae'n cracio ar y llawr, a mae'r fam yn edrych yn chi, a mae'n gwenu. Na ni, cewch allan i chwarae nawr, a mae'n gwenu, ond dwi ddim yn hapus. Mae'n corddi ti fewn. A ni weithiau allu bod yn gwenu. Sut rwy ti heddiw? Yn iawn. A ni'n gwenu. Ond falle ti fewn, ni ddim yn hapus. I weid y wir, falle bod ni'n drist. Neu falle bod ni'n unig. Neu falle bod ni'n poeni. A fan hyn, gai jyst annog ein gilydd, pidwch bod yn swyl i ddweud. Os ych chi'n unig, os ych chi'n anhapus, pidwch bod yn swyl, blant ac oedolion, dwedwch wrth rhywun. Fel eglwys byddwn ni eisiau helpu gymaint y gallwn ni. Felly peidiwch cuddio hynny, byddwch yn barod i rannu, i ddweud. O, chi'n gwybod beth sy'n fwy rhyfeddol? A fi eisiau chi gael yn bwyntio nawr. Mae Duw yn gwybod yn union sut ych chi'n teimlo bore yma. Mae Duw yn gwybod pob peth amdano chi. Duw, falle bod rhain o'ch chi'n dweud, fi ddim yn nabod Duw. Ond mae e'n gwybod popeth amdano chi, a mae'n gwybod yn union sut ych chi'n teimlo bore yma. Nid rhyw dduw bach, mae bobl yn weithio wneud rhyw llun o ryw dduw. Mae Duw yn fawr. Mae Duw
Mae'n gallu gwneud popeth, a mae'n gwybod pob peth, a mae'n gwybod pob peth amdano ni, amdano chi. Nawr, ni'n mynd i ddarllen rhan o'r ysgrythyr, Dafydd, brenin Dafydd. Nath ysgrifennu y salm yma, a nath ysgrifennu fe, a mae'n disgrifio Duw. Disgrifio Duw mae'n wneud, a mae Catrin yn mynd i ddod ymlaen i ddarllen yr adnodau bydden nhw ar y sgrin, ond dyma beth mae Dafydd yn dweud am Dduw. Ffaith bod Duw yn adnabod fi, yn adnabod chi. A pan bydd Catrin yn darllen, meddyliwch mae hwn yn wir amdano chi. Diolch. Arglwydd, yr ydw wedi dychwylio am hadnabod. Gwyddos i pryd y byddaf yn eistedd ac yn codi. Yr ydw wedi deall fy meddwl o bell. Yr ydw wedi mesur fy ngherdded am gorffwys ac yr ydw yn gyfarwydd am holl ffyrdd. Oherwydd nid oes air ar fy nhabod heb i ti arglwydd ei wybod i gyd. Yr ydw wedi cau amdanaf yn ôl ac ymlaen ac wedi gosod y law drosodd. Y mae'r wybodaeth hon yn rhy ryfedd i mi, a mae'n rhy uchel i mi ei chyrraedd. Ti agreodd fy ymysgaroedd am llunio yng nghroth fy mam, clodforaf di, oherwydd yr wyt yn ofnadwy a rhyfeddol, ac y mae dy weithredoedd yn rhyfeddol, yr wyt yn fy adnabod mor dda. Diolch yn fawr. Be mae'r adnodau yn dweud yw, Duw, ti'n abod fi. Ti'n gwybod popeth amdano fi. A mae hynny falle wneud i rei ohono ni feddwl, dear, mae hwnna'n eitha frightening. Ond dim dyna'r bwriad, ond i chi sylweddoli bod Duw yn gwybod popeth amdano chi, mae'n gwybod y meddyliau drwg, mae'n gwybod y pethau drwg chi wedi wneud, hyd yn oed y pethau bach, y pethau mawr, mae'n gwybod y cyfan. Ond mae Duw mawr, mae'n dymuno, gwrandewch ar hwn, i chi ddod i'w adnabod Mae e'n gwybod popeth amdano chi, ond mae eisiau chi i ddod i'w adnabod Nid gwybod amdano fe, mae hwnna'n dda, ond fi eisiau chi ddod i fy adnabod Nawr, sut gallwn ni ddod i adnabod Duw? Wel, dyna pam ni wedi bod yn canu am Iesu Grist. Achos trwy Iesu Grist, nath Iesu Grist ddod a byw bywyd perffaith, sy'n golygu wedyn bod ddim yn heiddi unrhyw gosb, mae e'n berffaith, popeth nath e'n iawn. Ond wedyn mae'n mynd i'r groes yn dweud, ac yn cael ei ladd, ei gosbi ar y groes. Pam? Am y drwg, am y pechod i fi di wneud. A mae Duw yn dweud fi'n fodlon rhoi swop, bywyd perffaith Iesu Grist i ti, Gwydion, a pechod, yr holl bechodau, fi'n gwybod amdano nhw gyd, Gwydion, fi'n rhoi rheina ar Iesu Grist ar y groes. Ni'n gallu cael y swop rhyfeddol yna. Ac oherwydd hynny, mae Duw yn dweud, gwranda, nawr ti'n gallu cael perthynas gyda fi, a dyna fy nymuniad i. Duw eisiau i chi ddod i'w adnabod ddod i berthynas a fe, a mae'r cyfan oherwydd Iesu Grist. Sdim byd yn fwy pwysig. Smots beth yw oedran chi bore yma? Pa mor hen i chi neu pa mor ifanc i chi, dyma y peth pwysica. Mae'r un yma sydd yn eich adnabod chi yn berffaith, yn gwybod popeth amdano chi, hynny, mae eisiau cael perthynas â chi. A ni'n gallu cael perthynas trwy Iesu Grist. Nawr, ni'n mynd i ganu am Iesu Grist, wedi gofyn i Gwenan ddewis can. Mae hi wedi dewis can sydd yn sôn, nid fi ddim yn cael perthynas â Duw achos beth i fi wedi wneud, ond oherwydd be mae Iesu Grist wedi gwneud. Diolch Gwenan, os ydy ymlaen i ddarllen y gan mae Gwenan wedi dewis, ac ar ôl i Gwenan ddarllen, newn ni unwaith eto godi a canu gyda'n gilydd. Diolch. Roedd o'r fath ras. Roedd o'r fath ras yw Iesu fy ngoradwr, cant nid oes mwy y gallen neb ei roi.
Ef ynghyfiawnder rhyddid am llawenydd, fy nghariad trew am dwfn dider fy nhydd. Cydia fy hyn, mae ngobaith i yn Iesu. Mae mywyd oll ynghlwm mae fywyd ef. Am ryfeddod o nef, dyma nghan codaf lef. Nid my fi, ond Cris yno fi. Diolch. Diolch yn fawr, Gwydion. Dim fi, ond Crist yno fi. Dyna'n gobaith ni. Fe godwn ni i ei ganu.
Diolch, Gwynan, am ddewis hyfryd. Nid my fi, ond Crist yno fi. Gewch ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch bod ni wedi cael cyfle i ganu, a nid canu gwag, canu rhyw eiriau sydd yn golygu dim, ond canu geiriau sydd wrth ein bodd ni. Canu geiriau mawr, geiriau sydd yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist. Ac o Dduw, ni'n diolch i ti am roi Iesu Grist i fyw bywyd perffaith ac yna i farw dros ein pechodau ni. Arglwydd, ni'n diolch i ti amdano fe. Diolch fod ti eisiau dod i adnabod ni ac i ni ddod i dydnabod di ac ni'n gofyn am help i dydnabod di. O arglwydd, ni'n ymwybodol fod bob math o bethau'n tynnu'n sylw ni. Helpa ni i ganolbwyntio ac i dyroi di yn gyntaf. Clew ni nawr am fod ni'n gofyn pob peth yn enw Iesu Grist. Amen. Nawr, os wneith y plant ddod ymlaen i fan hyn, mae Bedwyr yn mynd i roed stori i chi. Okidoki. Nawr, heddiw, wel, fi fel arfer ddim yn defnyddio unrhyw beth i wneud stori plant, ond heddiw, diolch i dad, mae gen i props i chi. Okay? Mae gen i stwff i ddangos a helpu ni ddeall y stori'n well. Okay? Nawr, fi eisiau chi ddychmygu bod y bocs yma, dwi ddim yn edrych fel ni, ond fi eisiau chi ddychmygu bod y bocs yma fel ni. Okay? Dyma ni, a dyma'n bywyd ni. Okay? Nawr, fi'n mynd i llenwi yn bywyd ni gyda llwyth o bethau gwahanol. Pa fath o bethau chi'n hoffi? Pa fath o bethau chi'n hoffi wneud? Fi'n hoffi garddio. Be chi'n hoffi wneud? Bwyta. O'n i'n mynd i gaso bod rhywun yn dweud bwyta. Fi'n mynd i gaso bod rhywun yn dweud pêl-droed. Okay, brochan, beth ti'n meddwl? Cricket. Cricket, okay, yeah, da. Beth arall? Tynnu lluniau. Beth amdano chi ferched? Coginio. Da. Mae hwnna'n un da. Ni'n llenwi llenwi'n bywyd ni efo llwyth o pethau ni'n hoffi wneud. Llwyth o pethau da. Okay? Lot o hobbies sydd gyda ni. Falle, wel, bwyd, bwyta sweets, watch o teledu. Mae'r pethau yna gyd yn iawn, yn dyn nhw. Mae lot yn nhw'n dda i ni. Okay? A ni'n gallu llenwi'n bywyd ni gyda'r pethau yna. Mae hefyd gyda ni pethau bach mwy pwysig. Iawn? Mae gyda ni pethau bach mwy pwysig. Falle fel treulio amser gyda teulu ni. Mae hwnna'n bwysig. Falle, beth arall, falle gweithio'n galed. Mae hwnna'n rhywbeth pwysig. Dwi ddim falle mor hwyl, ond mae gweithio galed yn pethau pwysig i wneud. Cadw'n iach. Mae hwnna'n un da. Mae'n bwysig cadw'n iach. Mae'n bwysig defnyddio ein doniau ni. Chi gyd yn dda wneud pethau, a mae'n bwysig defnyddio'r pethau yna. Iawn? Ni'n gallu llenwi'n bywyd ni gyda lot o bethau pwysig. Nawr, mae bywyd ni bron yn llawn. Mae yna un peth sydd ar goll. Beth chi'n meddwl sydd ar goll fan hyn? Ni wedi llenwi fe efo pethau ni'n hoffi. Ni wedi llenwi fe efo pethau pwysig a pethau ni'n dda yn wneud. Ond mae un peth pwysig iawn sydd fod yn bywyd ni. Duw. Ydy Duw yn mynd i ffitio yn y bocs yma? Pam? Pam bod Duw ddim yn gallu ffitio yn y bocs yma? Brochan? Achos mae'r holl stwff yma yn cymryd y lle i gyd. Mae'r holl stwff ni'n hoffi wneud, a holl bethau pwysig, ddim yn rhoi lle i Duw. Felly, ni angen meddwl am ein bywyd ni mewn ffordd gwahanol. Okay? Fi'n mynd i tipio hwn i gyd allan. A gewch chi sorto hwnna mas wedyn. Nawr, Duw, fi'n mynd i roi Duw mewn yn gyntaf tro yma. Dyna Duw yn bywyd ni. Mae Duw yn ffitio'n wych fyna, ynddo? Mae'n gallu ffitio'n hawdd. Nawr, fi'n mynd i roi y pethau pwysig mewn. Yr holl pethau pwysig ni'n wneud yn ffitio mewn, ydyn nhw'n ffitio gyda Duw, gawn ni weld. Chi eisiau dewch lan i helpu fi, actually.
Chi'n gallu cael handfuls, rhoi nhw yn y bocs I fi. Ond dim o'r un yma, achos bydd gorfod wedyn. Byddig, ti eisiau rhoi rai? Dwi'n rhoi rai byddig a Becca. Dwi'n rhoi rai byddig. Iawn, mae'r holl bethau pwysig yn dechrau llenwi'n bywyd ni nawr, ideal. A oes yna lle I Duw hefyd? Oes, mae hyn digon o le. Digon o lle am Duw a digon o lle am y pethau pwysig. Ond, beth am yr holl pethau arall ni'n hoffi wneud? Maen nhw dal yn pethau da, yn dyn nhw? Fel bwyta bwyd, mae hwnna'n especially da. Bwyta bwyd a beth arall, criced, coginio, lliwio, pob math o bethau. Ni'n gallu ffitio rheina mewn hefyd, gobeithio. Uh-oh, bach o mes. Uh-oh. Oh, mae'n handi bod chi yma I taclusau I fi. Nawr, fi wedi rhoi Duw yn y bocs yn gynta, ond fi hefyd wedi gallu ffitio pob peth arall yn ein bywyd ni. Chi'n gallu gweld mae Duw fan'na, ond fi dal efo'r un pethau hwyl, fi dal efo'r un pethau pwysig I gyd yn y bocs. A dyna be ni angen trial wneud yn ein bywyd ni. Os ydyn ni yn rhoi y pethau ni'n hoffi, a falle hyd yn oed rhai o'r pethau pwysig yn gyntaf, mae'n anodd ffitio Duw mewn I hwnna. Ond os ydyn ni'n rhoi Duw yn gyntaf yn ein bywyd ni, ni dal wedyn yn gallu rhoi yr holl pethau arall ni'n hoffi wneud rownd Duw. Ond ni'n byw mwyn Duw. Ni'n rhoi Duw yn gyntaf a wedyn yr holl bethau arall. Nawr, mae gyda ni adnod sy'n mynd I ddod ar y sgrin sy'n dysgu ni am hwnna. Mae'n dweud, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Duw a'i gyfiawnder ef. So, ceisiwch yn gyntaf, mae hwnna'n golygu. Ni angen rhoi Duw yn gyntaf. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas yn Duw a'i gyfiawnder ef. Iawn? A mae'n bwysig cofio, yn ein bywyd, beth bynnag ni'n neud, bod ni'n trio rhoi Duw yn gyntaf a wedyn pob peth arall. Iawn? Da ewch chi. Ewch chi eistedd lawr a na I daclus o hwnna. Diolch yn fawr. Rhain o chi sydd am a daflen I gael I chi liwio, chi roi gytre, I chi ddysgu'r adnod na, ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw. A mae'r ceisio yna, mae yn Saesneg, sy'n nhw'n gwybod beth yw yn Saesneg? Seek. A faint o'n chi blant sy'n hoffi chwarae hide and seek? A neu weithiau mae rhywun yn cuddio rhywbeth, a mae rhywun gorfod ffeindio fe. A fi'n cofio ni'n sôn am hyn o'r blaen. Os bydden ni nawr yn cuddio rhywbeth I rhywun fan hyn, rhyw blentyn bach, a fi'n cuddio'r peth yma mewn lle, bydde'r person byth yn ffeindio fe. Bydde hwnna'n byth cas iawn I wneud, yn bydde? Fi eisiau ennill, fi ddim eisiau'r plentyn bach I ffeindio beth I fi wedi cuddio. Wel, chi roi y peth mewn rwle lle bydd y plentyn bach yn ffeindio fe. A fel yna mae Duw. Mae Duw yn dweud, ceisiwch, seek, ceisiwch fi. O Duw ddim yn mynd I cuddio ei hunan. Mae'n mynd I roi ei hunan lle I chi mynd i'w ffeindio fe. Nawr, be ni'n mynd I wneud nawr, ni'n mynd I ganu y geiriau yna. Ni'n mynd I ganu yr un yma, ni'n mynd I ganu ar yn eistedd. Geiriau Iesu Grist nhw. Mae'n pregethu I bobl a mae'n dweud, peidiwch â poeni am be chi'n yfed, be chi'n mynd I fita. Fi eisiau chi boeni am y peth pwysica. A fi eisiau chi geisio y peth pwysica, sef Duw. Dod I adnabod Duw. Felly, ganwn ni nawr yr un gan yma ar ein heistedd. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas Dduw.
ac fe gewch curwch ac fe agorir i chwi. Gai ofyn i chi, bob un yma, ydych chi eisiau dod i adnabod Duw? Mae Duw yn dweud, os dim byd pwysicach. Dyna'r peth pwysica i geisio. Ond os ych chi o ddifri eisiau fe, mae Duw yn agor ei hun. Mae'n rhoi y cyfle yna i ni gael perthynas ag e. Nawr, ni'n mynd i gyfweld â doi berson sydd wedi dod i adnabod Duw, nid oherwydd bod nhw'n dda, nid oherwydd bod nhw wedi gwneud hyn a llall, ond oherwydd bod nhw wedi trystio yn beth nath Iesu Grist ar ei rhanw, bywyd perffaith Iesu Grist yn lle'n bywyd gwael ni. A trwy hynny, mae nhw wedi dod i adnabod Duw ac adnabod Iesu Grist. A mae nhw, eu dymuniad nhw yw ceisio yn gyntaf Duw, bod hwnna'n dod cyn popeth arall. Felly mae Rhodri yn mynd i gyfweld a Rhodri a Angharad. Diolch. Iawn, wel cyfle i ddweud nabod chi bach yn well. Falle, jyst llych chi ddweud, mae Gwydion wedi dweud beth yw enw chi, ond llych chi ddweud rhywfaint am y chi i ddechrau de, falle, pwy i chi o ble chi'n dod, ble chi'n byw, Angharad, ydych chi'n dechrau gyda ti. Helo, Angharad ydw i. Ces i fy ngeni yn Reading, cyn treulio tua 10 mlynedd yn Whitby yn Swydd Efrog, a wedyn nes i symud nôl i Reading a dwi'n byw yma yng Caerdydd nawr. Rodri George, dim Rodri Jones. Fath wyt ti'n gwneud gwani? Fi ges i ngeni yn Caerdydd a fi'n byw yn Nhongwyn Roes nawr. Roes Castell Coch. Gwych, Rodri mawr, Rodri bach. Nid yr hen Rodri, a Rodri bach. Gael yna'n gwir. Be ydych chi'n joio gwneud yn eich amser rif? O'n i'n sŵg gofyn i'r plant gyda. Beth amdano chi? Ie, pethau tebyg. Dwi'n hoffi treulio amser gyda ffrindiau, gyda'r teulu, hoffi bwyta bwyd da, hefyd yn arbennig bwyd o'r Eidal. Beth ydych hoff bwyd eisiau dweud ni? Hoff bwyd? Lasagna, mwy na thebyg. Fi'n hoff o redeg a chwarae pêl-droed. Darllen, gwyddbwyll weithiau. Da iawn, gwych. Rodri, ti'n ddeunaw. Ydw. Ac felly, ti'n gorffen ysgol ac yn dechrau pennod newydd. Felly, rhanna rhywfaint, beth i ti'n gobeithio am dy hun ar gyfer y blynyddoedd nesaf? Fi'n gobeithio mynd i Garwysg i'r brifysgol blwyddyn nesaf i astudio peirianneg. A wedyn, yn gobeithio mynd mlaen cael swydd yn y diwydiant yna. Gweld sut mae'n mynd, really. Gwych, da iawn. Carwysg, Exeter. Peirianneg, engineering. Jyst yn bod fan mae'n amlwg mae addysg clas mawr y Gaerdydd yn lwyddiant ysgubol. Da iawn. Harad, mae'r ffaith bod ti'n nabod Duw, felly bwysicach bod Duw Iesu Grist yn nabod ti yn bwysig. Lli esbonio rhywbeth am sut mae hwnna wedi bod yn helpu ti dros y blynyddoedd? Ie, wel mae'n anhygoel i wybod bod Duw wedi fy nabod i cyn ces i fy ngeni ac wedi fy ngheisio i cyn nes i fy ngheisio i hefyd ar ffaith, mae Duw yn ffyddlon ac wastad wedi bod yna i fi fy mod i ddim wedi bod yn ffyddlon iddo fe trwy'r amser. Ac hefyd bod wedi rhoi yr ysbryd glân i fi fel helpwr. Mae'r Beibl yn dweud bod Duw yn rhoi yr ysbryd glân i ni fel Cristnogion a dwi wedi profi ei help a'i dangnefedd yn enwedig pan dwi'n pryderu neu o dan straen. Diolch, diolch yn fawr. A beth mae bod yn perthynas gyda Duw yn golygu ti, Rodri, o ddydd i ddydd?
Y peth mawr yw sicrwydd. Bob dydd chi'n cael, falle chi ddim yn teimlo'n fel sy'n chi wedi bod yn ceisio Duw, neu falle bod chi'n teimlo bod Duw yn bell, ond mae'r sicrwydd yna bod Duw yn cadw, bod Cris yn cadw lle i ni yn y nef, yn rhoi tangnefydd yna, sy'n ddim byd o'r byd yn gallu cynnig. So hwnna'n beth mawr o ddydd i ddydd i cydion hwnna, a wedyn mae darllen y Beibl a gweddio mwyn eisiau dyfnhau'r berthynas yna gyda Duw, ond wastad trwy nerthu, dim trwy unrhyw beth fi'n gallu cynnig. So, yeah. Gwych, wel diolch yn fawr i chi'ch dau, mae'n hyfryd cael ei nabod chi rhywfaint yn wir. Diolch. Ie, wir, diolch yn fawr. Mae'n dda, dwi, o fewn pentre, bod ni'n dod i nabod ein gilydd yn well. A mae'n hyn wir o fewn eglwys. Bod ni'n dod i wybod am ein gilydd. A bod ni'n dod i wybod am gofidiau ein gilydd, fel fy ni wedyn yn gallu gweddio dros ein gilydd. Ar ôl yr oedfa, mi fyddwn ni'n cael paned gyda'n gilydd fan hyn nawr. Gai annog chi i siarad gyda'n gilydd, i fanteisio'r y cyfle i ddod i adnabod ein gilydd yn well. A chi'n gwybod, wrth i ni ddod i adnabod ein gilydd yn well, mae'n beth hyfryd. O'n i'n gweithio, fel mae lot o chi'n gwybod, am 10 mlynedd yn Bryn y Groes. Ac o'n i'n gweld pobl o bob cefndir o gwahanol lefydd, a nhw'n dod i Bryn y Groes a ni'n gweld nhw am wythnos. Oedd e'n lyflu. A ni'n ymwybodol i ryw raddau o'n i'n cael y gorau o bawb, achos ar ôl wythnos o'n nhw'n mynd. Os bydden nhw efo ni am bythefnos, 2 wythnos, 4 wythnos, falle erbyn y diwedd byddwn ni'n dweud, fi'n edrych ymlaen i rhaid i fynd. Y mwyaf ni'n dod i nabod ei gilydd weithiau, mae'n gallu bod yn anodd. A dyna'r beth rhyfeddol, mae Duw yn gwybod pob peth amdano ni, ac hynny, mae eisiau i ni ddod i'w adnabod e. Mae eisiau perthynas â chi. Mae eisiau chi, i ddod i'w deulu fe. Sut fi'n gallu dweud hynny? Wel, mae Iesu Grist ei hun yn dweud, deiwch ata fi. Pwy mae Iesu Grist yn siarad gyda? Mae'n siarad yn ei gyd. Mae Iesu Grist yn gweud plant. Gadewch i blant ddod ato fi. Does dim rhaid cael rhyw oedran fan hyn. A mae Iesu Grist yn gweud, deiwch ata fi. Dewch. A mae yna wahoddiad bore yma i chi i ddod i adnabod Duw. I ddod i berthynas â Duw. Yr unig ffordd yw trwy Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn dweud, dewch. Deiwch ata fi bawb ar sydd yn flinderog ac yn llwythog. Mae yna wahoddiad. Ac felly, gadewch ni ddod i adnabod ein gilydd yn well. Ond dyma ngweddi mwyaf yn gweddi ni fel eglwys i chi yw y byddech chi yn dod i adnabod Duw. Does dim byd pwysicach. Does dim byd gwell. Wel, newn ni orffen yr oedfa, newn ni ganu gyda'n gilydd. Diolch i ti'r holl alluog, y Duw sy'n gwybod popeth amdano ni. Diolch i ti'r holl alluog Dduw am yr efengil. Hynny yw, am y newyddion da. Beth yw'r newyddion da? Iesu Grist. Hallelujah, hynny yw, clod i Dduw. Hwre i Dduw. Hallelujah. Amen. Ac yna, ar ôl i ni orffen canu, fe gewch chi eistedd i lawr, a na i weddio ar ôl gweddi gai annog chi i ddod i gael paned a diod a sgwrsio gyda'n gilydd. Diolch.
O Dduw ein tad, i ni yn diolch i ti am y newyddion da sydd gyda ni, bod Iesu Grist wedi dod i geisio rhai oedd ar goll. Go arglwydd ein pechod, ein meithiannau ni, dy fod ti am i ni gael perthynas â ti dy hun. O arglwydd i ni yn ategu be ni newydd ganu. Halleluia. Diolch am y fath drefn. Ac o Dduw ni'n gweddio nawr y bydd bob un ohono ni, pob un yn ystafell yma, yn dod i dydnabod i yn bersonol. A hefyd o Dduw, byddwn ni wedyn eisiau mwy a mwy y bydd yr newyddion da yma'n mynd allan i'r Eglwys Newydd ac i Ton Gwynlais a thrwy Gymru y bydd mwy a mwy yn dod i wybod am y llawenydd sydd o adnabod y Duw byw a'n gwaredwr Iesu Grist. O arglwydd, bydd gyda ni nawr derbyn y clod a'r mawl i gyd am fod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen.